Exam toktang elo non abang ke. So hello guys, good morning kadokave aphan sitame. Pini ke neli nasi damji ma pulote pini ke nelitum exam kechenglo. Lasi exam ketok dampo pulo non ke kebarlo, lasi kadokave tame weekly vlogs hedi nanglang-un tha lapen pini pen ke start lo, lasi mo 7 days an nangtum aphan nangpaklang ponpo dei. Lasi nangtum sitame kecheng pejut laso vlogs pen nangthornon lapen neli nangpaklang pon thor ke thekthelo sitame asap sap lapu nangpaklang pon mirpo pini pen kechenglo. Lasi pini neli sitame exam kechenglo, lasi kadokave tame hirjume nangpidun tha. Lasi non abang ke kedampo pulo, lasi dak sitame nangpaklang ponji aphan ke neli un-an nangbor-i ponpo, lasi thek an ke nangpaklang ponpo lapen nanglang-un thornon kecheng pejut an laso vlogs la. Tangte mo nanglang-un thubom mo, nangpaklang pon thubompo. Non abang ke neli dambomlo jo, exam ketok aphan kebarlo dei, te nanglang-un bompo. Non abang ke aramso kelote exam ketok room nanglut-etlo. Aram non abang ke exam toktang-etlo, MC damthu anlo jo. Non abang ke school hem pen hem vangdet an chudet pen rit kenang kelangdun. Non abang ke sitang-etlo jo. Bosta ano ko do. Bosta ano pun. Jo. Pini ke ningkan isi kecho aphan ke jo. Dor-etlo. Non abang ke exam klem tang-et ajat-et pen arni kangsam apor lo. Dak nangkejuilo dak Dukhora Birong restaurant alongsi Tiniali adung hedi. Dak masi itum chow nangkecho, lasi alomso aphi pen te nanglepo order-etlo, lasi nanglang-un thu phin. Non abang ke nangle-etlo. Non abang ke kechopo. Ekdom. Non abang ke hem damlo dei, ajolo, good night. Okay, good morning. Ako non puthot exam ketok damthulo jo, pini tuli thot ta. Patumi subject abang nangthan hetelo, patumi subject abang ke education and pini abang ke English subject, pini abang ke tokme chini tokno ne chini sitame, patumi sitame. Lapulo. Lasi non sitame exam ketok damthupo, lasi ako mo nangpaklang ponpo pini koson ne, pini kopi tong klem dam ne ako nangpaklang pon thubompo lapen nanglang-un thubompo. Non abang ke exam toktang-etlo, abang ke hem chevangthulo jo. Abang ke pini abang ke exam abang ke pu-etlo, sapsup. Ko nanglang-un thunon, pini non abang ke hem lerok pen lo pulote rong mondoli along rat akam do pini, Christmas aphan hedi. Katadon hadak sitame nangpaklang ponpo lapen hadak sitame nanglang-un thunon dei. Tangte mo nangpaklang ponpo hapu kedam ahut. Pukuni philo jo. Di phi. Pilo phi klem ke? Kopilo keklem ke? Kopilo keklem ke ante na? Jarong apharlem ha? Pu nanglang do. Oh. Pu ho, nanglang, nanglang pamena pu ho. Ala lang mi tangte le. Pu ke ne philo jo. Mo ta theklongpo dei phi. Ta. Dei phi ne rat akam lang dei. Non abang ke rat akam along an palidun la. Ai nopak ta ponpelo dak, ponlaplo tho. Si nopak ta ponpelo, thana ponpelo. Hala abang ke ne philo dei. Ne menchi, ne piso lo tho. Anke non abang ke rat akam along palidun na. Hadak le lote dak ko nangpaklang ponthupo. Non si klembom lang ya, adim nangle-etlo. Pai daksi pangkhailo daksi. Program adim bonaipo daksi ekdom pandal hin thipo, palang mevekpo. Non ne kangram so le lang mati di, lasi non lahai varbompo. And palang mepikpo non, dak hu, ako nangpaklang ponthupo. Keklem lok lo. Kitak abang tang-etlo, anpar ke pandal sitame kimbomlo jo non. Gari hem thepi along abangsi dak tangtidet abang masi pining abang ningkanvang tame lasonsi bonai bom. And palang mepik ako pining abang ke vlogs kecheng bajo nanglang thornon nangtum aphan paklang pon bom nonsi bonai bom ayo. Bonai bomlo. Nanglang thu bom mo nangpaklang pon thupo. Okay, good morning. Ni thuli thot ta ako dam thulilo jo, exam tok dam thulilo. Non ako morning abang exam tok po ako mo kaprek kaprek ason sitame, pini kopisi klem ma, mate kosonsi neli kedamji ma lason nangpaklang pon thupo mo ako dei. Si non abang ke exam tok thupo pulo. Si ako nanglang thupo mo lapu. Non abang ke arni exam pulo jo decorate bom. Non palang mepik jo non ta arlap lo. Patang lo. Non ma pandal abang hingpo. Apa ke, dak tame photo chikle din lo, dak belai hem dak kim-etlo. Non si decorate lo abang ta ansi palang me nang ke dak tame ini lapu simple bonai chola. Pini thuli thot ta exam tok thulo jo. Kebar thulo non ta. Pini abang ke EVS subject. Ko nanglang thulo, ko nangpaklang pon thupo. Mang ya ke jo. Exam 3-8 pen lahai decorate lo. Cooker bom bonai bom lo, wit bom lo, ta ke wit ong lo jo. Wit bom alo. Chala rong lo ini ko. Nang palang me-ui pu non ta colour wit thipu. Em, pu non ta non kam klem bom lo, ha pu non ta klem bom lo. Ketang lo pini abang ke patang lo ko. Okay, pini thuli thot ta exam tok ham kebar lo jo. Lasi nangtum chonghong pon chet chet non neli, nangtum aphan mesen mesen nangpaklang pon thekthedetlo sitame, nangpaklang pon aphan neli bor-i pon bompo dei. Lasi ako nanglang thupo mo lapen kadokave aphan sitame good morning. Ma ke evening time thulo, church nangle thulo dak decoration dunlo dak, non I love Rongchedon pu dak non bonai bom. Dak ta photo chikle dun dak abang ke Bethlehem. Anpar abang pu non bonai bom lo. Si ako hu dak adorang photo chikle dun hedi. Non dak nangpaklang po jo. Decorate bom dak. Lang mepik pining ke. Okay, good morning. Pini abang ke Saturday lo, lasi a video sitame pajutpo, pini pajutkok ang dei. Nangtum sitame theklong pon dapprang po, pini abang ke patang vet nang, pen nelitum a subject abang ke pini abang ke Karbi subject ho, lasi kejutji ke Monday an. And si pini abang ke netum aphan kaprek kaprek paklang ponpo, non abang ke exam tok damdelang, tok damdetlo pote rong kadokave decoration hem ta ako paklang ponpo lapen kopi pisi klem ma, nang hai sitame nangpaklang ponpo lapen neli kecheng pen kejut an sitame nangtum aphan paklang pon sitame, kopi pusi nangtum aphan paklang ponji ma sitame than lang jadi, lasi nang than po, lasi nanglang an bom mo ako. Non abang ke class exam tok damdelang first day. Exam tok nang elo non abang ke. Non abang ke hem chevang ton lo jo. And non subject isi dolang, Monday ke economic subject. Lasi vlogs abang pini pajut nang. And non abang ke hem dam bomlo. Hem damdet pen te church hem alom su. Hadak dunlang, lapen hadak si pajutpo dei. Si kurang lang po. Non abang ke decorate tang-et ason lo jo, non abang ke. Palang mepiklo dak. Adon nilong atam nailo, non lapu dolang, lapu la screen pi him dolang. Non abang ke lake tang-et ason lo jo. La apor dolang apotsi, na pina dolang apotsi ingki bonaipo. Patang vet pu lasi mo. Next a video along abang ke langmepik theklongpo lapen. Jikjik lai huta bonai lapu ke langmepik pu lasi nangtum sitame. Next a video along sitame nanglang-onnon, langmepik, langmepik theklongpo dei. Pen neli kirol kedam ha he video sitame upload ponpo lapen kecheng Christmas kecheng pen kejut a video an tame upload pon thot nangtum. Lasi neli channel along akimi lang pute nang subscribe dunnon lapen Kanghon pen un-an nang save dun nang jirpi jirpo ha lapen jirpi jirpo sitame ansi chepa-ong nang lapen ne family ateng lo nangtum ke ne iklo ne bong lo. Kadokave lapen nepo nepei ateng lo nangtum ke hedi, lasi nangtum sitame nangrap bom mo, subscribe bom mo, ne senior sitame ansi pangtu bom nang. Si kecheng pejut nanglang thor apot kadokave aphan sitame choro parpiklo ne video nangtum nang support pen nangtum nangkelang por pen apot kecheng pejut an sitame choro parpiklo pen isi nangtum aphan neli laso video kebonai lake ini memories aphan pu laso video kebonai ke hedi. Momo tame chetheklongpo laso non an class charli bomlo, an class charli bomlo pusitame mo aphi chethan longji aphan hedi. Lasi laso video sitame neli upload ponlo lapen neli channel along nangtum nanglangdun pute kaprek kaprek neli klem dam ason an tame nangtum theklong ponpo lapen neli kopisi charli ma an sitame nangtum nangtheklong ponji. Lasi nangtum nanglang bomnon ne channel sitame ansi nangpachethang punon tangte nangtum kecheng pejut nanglang thor apot kadokave tame choro parpiklo lasi vlogs abang ke la-an pensi pa ington poi kok kadokave tame chorolo.